Punggalang punang carita. Inggih, pamiarsa sinareng sami. Sané mangkin punggalan indik Ida Déwi Sinta mapaica pawarah-warah ring putran Idané. Ida putra. Baosang mangkin. Sampun akudang warsa laminipun, mangkin baosang Ida Putra sampun duur wiakti. Warna nyala maprabawa. Yusan Ida sayan orang, sarwi warnan Ida dahating maprabawa pisan. Ring kakuban sareng. Ibu. Irika ring tengahing wana sané tenget madurgama, Ida magenah sareng kalih nyarengin ibun Ida ring kakubon. Wantah titah Hyang Wisésa. Wantah sangkaning titah Ida Sang Hyang Parama Wisésa, asung suéca ugi ring anggan Ida. Tan dumugi gegodané gelis. Prapta. Sakéwanten jeg tan pasangkan, sapangrauh gegodané tanpa wangsit, nibénin anggan Ida sareng kalih. Ibu Déwi nyasal raga. Ida Déwi Sinta banget nyelsel ring sajeroning angga. Riantukan putran Ida sayan duur, sayan macara, miwah manesing kadin ibun Ida. Sapunapi iwang mami. menawi wénten kaiwangan miwah kakirangan titiang. Iriki ngaturang ayah ring jagaté, asapunika panulaman Ida Déwi Sinta sabatina. Tan surud kabiaparan. Nénten pisan rered-rered kaletehang gumi miwah gegodané rauh nibénin sikian titiang. Katiba ring cening. Bagus. Asapunika taler ring pianak titiang, I Cening Bagus. Setata manundun jengah. Serahina ipun setata mameta miwah ngardinin manah titiang jengah tan dugi. Duh Hyang Kawi. Tunas bancut urip titiang. Uduh Paduka Batara Sang Hyang Pramakawi, sané ngwéntenang sahananing jagaté. Taler Paduka Batara sané ngwawa jiwa pramanan titiang sané mangkin tan sida antuk titiang nanang. Ledang Ratu mancut urip titiang sakadi mangkin. Ngancan duur Ida Putra. Sayan duur kawéntenan anaké alit ring kakubon sané aturang mangkin. Sayan lali maring titi Sayan tan éling ring anggan Ida, titi pangancan sané kapauca olih Ida Batara Brahma miwah ibun Ida Déwi Sinta nénten pisan kaélingin. Solah dahat dursila. Parisolah yadin laksanan Ida nénten manut ring kecapang putra sesana. Sarwi sampun nglangkungin wates majeng ring anak lingsir minakadi ipun Ida. Nénten dados kirang. Napi malih rikalaning marayunan nénten dados kirangan malih akidik. Rayunan aku kusan. Kawéntenan rayunan aku kusan punika jeg telas antuk Ida. Jangkep daging ajeng Ida sapisan. Sané sampun jangkep sakluiring rarayunan, punika rayunan Ida pisan ngraga nénten ngélingin anak siosan utawi anak lingsir.